Tuchun Bawipa na ka zaangfah i Gospel Ministry International pawl nih caan an kan zaangfahmi lam a ka onmi te ah tati khannak ka vun ngei ve i tuhi nikhat hnu nikhat Bawipa na ka zaangfah i a voi khatnak, a voi hnihnak, a voi thumnak, a voi linak, a voi nganak tiang kan phan cang. Tuhi a voi ruknak a si lai i khakha a ngaimi hna caah vun theihthiam ding in angki te hna in vun hmat thak a har deuh caah mu ka angki in si ti loin a bia an kal lai i a voi khatnak kha Bawipa Pathian nih vawlei mi vialte hi bia kan ceih. Bia kan ceih khakha bia kan ceih tikah nifatin te a kan ceih, a chan tin te a kan ceih i vawleipi hi a zoh dih, a zoh dih ti si. Ni nih kan nih zumtu pawl tampi nih kan pemh lo tikah kan nih kha biaknak lei kan hman i biaknak lei timi biafang hi Kawl holh a si i batayi ti si mirang holh religion ti si. Religion cu Bawipa he a pehtlaimi an si lo. Bawipa he a pehtlaimi an si lo. Vawleipi kha an celh lo caah anmah tein Bawipa kawlmi an si, a hmumi zong an um lo. Zeiruang an hmuh lo ti si ahcun biakam thimi an um caah an hmu lo. Hi ni nih religion vialte hi Bawipa an hmu lo. Hi khakha a pakhatnak ka chimmi ah khan a ngai bal lomi tu an van ngai lai. Caan a tawi tuk caah hin YouTube ka chimmi 500 hlei phan cang i 500 hlei ah khan a kawl zia nan thiam ahcun khakha a lang thluahmah te lai i Bawipa vawlei vawlei mi ah a kan ceih, a kan ceih. Cuti atu ah hin biaknak lei ah na kal sual a si ahcun kha biaknak lei kha Khrihfa hi biaknak lei na ti sual si ahcun Buddha bata vialte le biaknak dang vialte he khan aa lomi tam tuk um lai i aa lawh tikah ziah a dang tung lo na ti sual cun khan na lo cang, na lo cang. Atu zong kei hi ka sinah hin tekatu kai mi no tam tuk an ra i mifim tam tuk an ra zei an ti siapa Buddha bata le Khrihfa zei hmanh a dan tung lo. Khrihfa nang Buddha bata pen ṭha deuh hi pastor nan nan chia tuk hi ta, Buddha bata pen ṭha deuh hi tiah na ka ti. Aw, an ṭha deuh e, Buddha bata pastor an Buddha bata an ṭha deuh, kan nih pastor te hna an ṭha deuh tikah cucu a ṭha deuh mi cu zia hell ah tla lai nan ti kha si. Aw, hell tlak cu mi ṭha ca le mi chia ca chiahmi si lo, nawl a ngaimi le ngai lomi ca chiahmi si tikah an theithiam ti lo, theithiam ti lo. Nawl ngaimi cu Laimi cu nawl kan ngai tung lo, Kawlmi nawl an ngai tung lo ti si. Aw, nawl an ngai lo caah cun, cucaah cun pei nawl an ngai lo caah cun pei Bawipa Pathian timi an hmu kho lo cu. Cucu pakhatnak kha kha chimmi si i Bawipa nih bia ceih dih hna. Pumpak in a kan ceih dih. Pastor zong luat lai lo, evangelist zong luat lai lo, ahohmanh kan luat lai lo. Khakha ka luat lai timi vialte Bible rel lomi le Bawipa nawl ngai lomi lawng te an si lai. Lih an chimmi vanram phan le hmak ka ngah, ka hrin ṭhan cang, vanram ka sung kho timi vialte kha lih chimmi an si, lih chimmi. Khakha zeiruang Bible caam lomi he te an i cawnpiak caah khan harnak an ton tikah Bawipa an hlawt te lai, Bawipa an hlawt te lai. Cun pahnihnak ka chimmi cu minung nih hin mi kha bia kan ceih ve hna i kan hmuhmi paoh kha bia kan ceih ve hna kha ngai cu kha kan ceih ve mi hna kha kan rian a si lo, kan rian a si lo. Ziah kan rian a si lo mi siapa kan lak na vun ti kha Adam le Evi nan lak caah kan si. Adam le Evi kha Bawipa nih mi bia nan ceih lai lo, hi mi bia ceihnak a ṭha le chia thleidannak hi nan ei lai lo tiah timi kha an ei sual caah Bawipa nih ti kanmah bantuk bia an ceih ve cang lai. Curuangah Eden dum dawi usih tiah an dawimi kha si. Hi Bawipa nih bia ceihmi bantukin minung nih kan ceih vemi kha Bawipa nih duh lo, duh lo. Kannih cu nawl ngaitu dingah nawl na ngai lawng lawng ah vawlei vialte hi na uk khawh lai, thluachuah na co lai ti si. Nawl na ngai lo bia na ceih si ahcun khakha na ceihmi bantukin Bawipa nih an ceih ṭhan lai ti si kha. Ni nih kan nih nih minung bia kan ceih ve, kan ceih ve tikah zeitin kan ceih? Nawl ngaihnak, nawl ngaihnak kan neih lo caah we don't have the power and authority. Kan nih kha ana le lopeng khun kan neih lo caah a chia a ṭhan kan ceih sawsawh. A ani a ṭha, ani a chia, good or bad timi kan ceih. Good or bad cu ana ngei lo. Right or wrong kan ceih sawsawh. Right or wrong cu ana ngei lo. Right or wrong le good or bad nih hin zei power hmanh a ngei lo, zei authority hmanh ngei lo. Bawipa na pe lo, kanmah kha pe lo. Cu ruangah Eden dum in a dawi. Eden dum a dawimi vialte nih khan mi bia kan ceih sawsawh mi kha si. Hi tu cu pahnihnak si. Tu a pathumnak cu cu ruangah a sia cun biaknak lei hi kan tuah nak lai? Aw, biaknak lei kha cu Bawipa kawl sawsawh mi an si. Kannih Khrihfa hi biaknak lei kan si kan rak timi kha khan nih khan a kan hrawh dih. Biakam timi kan i put ko na buin biaknak lei kan ti lengmang. I atu Bible ca hi biaknak cauk si loin biakam hlun le biakam thar a si timi kha biakam a si caah biakam cu bia naa kam cang caah naa kam ning in nawl na ngai lo ahcun. Kan hmet lio ah kan pupa zong bia an rak kam lengmang, rak kam lengmang. Laitlang te hna bia an rak kam lengmang. I bia an rak kam i a bia an i kam i an ngai lo an i that, an i that, an i that. Kawlram zong bia an i kam i an ngai lo an i that. Vawlei cung vialte bia an i kam i nawl a ngai lo an i that lengmang. Atu ah Israel rampi zong khi biakam an hrawh caah an i that lengmang. Biakam biakam hrawh si loin biakam an buar. Mirang holh le Lai holh kha kan palh sual lengmang. Mirang holh ah break the law timi khi biakam hrawh si lo, biakam buar khi si. We break the law, biakam kan buar lengmang. Hrawh timi cu break si lo destroy ti si. Destroy, demolish ti si. Kan Lai holh ah khan demolish le destroy kha kan i hrawh a si ding nain buarmi pi kha hrawh kan ti cang caah kan kalpimi kan i palh dih, kan i palh dih. Zin kan tuah dih. Biakam kan buarmi kha hrawh ah kan ruat lengmang. I biakam hlun cu hrawh khawh si lo, buar lawnglawng buar. I atu ah Israel mi hi biakam hlun ah an i cang zei ruangah an buar lengmang, an buar lengmang caah Bawipa nih a ngai a ngai ngaithiam hna lo. Biakam nan buar ahcun kan ngaithiam hna lo ti. Cu ruangah biakam hlun kha Israel mi ta si i atu kan biakam thar cu ni nih Jesuh Khrih a zummi vialte nih biakam thar kan zuan hnawh. Khakha a voi thumnak ka chimmi ka si. I a voi linak cu biakam hlun kan va kal ta lai, zeicahtiah biakam hlun man a pem lomi nih nihin ni ah biakam hlun kha Khrihfa ta an ruah lengmang, Khrihfa an ruah lengmang. I biakam hlun kha a voi linak ka si. A voi linak biakam hlun cu Abraham in David hlan Saul siangpahrang tiang kha biakam hlun ah ka vun kalpi. Nizan ah khan biakam hlun a pahnihnak part 2 si David in Malakhi tiang, Malakhi tiang kalpi cu Malakhi le Bawipa Jesuh karlak khan kum 400 ummi kha intertestament an ti. Biakam hlun le biakam thar karlak ah Bawipa Jesuh kum 400 a chiah. Cu kum 400 chung cu Israel mi vialte kha pennak an nei lo. Pennak an nei lo. Bawipa nawl an ngai lo caah Israel pennak a rawk. Kha Israel pennak rawkmi kha Bawipa nih ka ser ṭhan lai pakhat hmanh ti ti lo. Israel pennak kha rawk cang i biakam hlun kha biakam hlun cu a rawk lo, sinain an buar caah pennak a rawk. Biakam hlun a rawk lo, pennak a rawk kha Bawipa nih Israel pennak ka ser ṭhan lai ti ti lo. Zeidah tuah? Pennak ka tuah lai a ti. Vancung pennak ka tuah lai. Cu vancung pennak cu Israel mi nih an uk ti lai lo. Bawipa Jesuh Khrih nih a uk cang lai. Vancung pennak ka tuah lai, Israel mi nih an uk ti lai lo a ti kha Israel mi kha Israel pennak ah an rak ummi kum 1000 le kum 6 an rak um i nawl an ngai lo caah an buar lengmang caah vancung pennak vun tuah ding an voikhat te a thleng lo. Voikhat te a thleng lo. Kum 400 Israel mi kha kum 400 chung kha Bawipa he pehtlai lo a chiah ta hna. Cu a chiah ta hnu ah an vaivuan dih hnu ah khan Jesuh a ra lai, Jesuh sinah rak i mer hna seh tiah di kum 400 Lai holh in dantat ti ko si, Kawl holh kan hman caah mu. Lai holh in dantat kha Kawl a dang biafang ka thei ti lo. Biafang ka thei ti lo. Kawl holh in cun dantat ti si mu. Khakha inter testament ti si. Biakam thar luh ding ah biakam hlun ah an dirmi vialte kha an lungdong seh te kum 400 chiatsernak pek hna. Kum 400 chung kan chawn hna lai lo ti bak. A chawn bak hna lo. Curuang zeidan tuah Israel mi pawl cu kum 400 chungah khan Israel pennak biakamnak pi kha biaknak lei ah an kuat. Biaknak lei an kuat. Rome acozah le Greek acozah uknak vialte chung, Greek acozah uk chung vialte le Rome cozah uk chung vialte kha Israel pennak kha um kho ti lo. Israel pennak Greek cozah nih a hrawh dih cang. Babylon nih a hrawh, Greek nih a hrawh, Rom nih a hrawh cang, pennak an nei ti lo i Rom tang le Greek tang ah an phan cang i curuangah zeidah an tuah? Bawipa bia kha uknak lei ah an hmang kho ti lo i biaknak lei ah an kuat. Curuangah tulio ah Israel Israel pen Israel biakam hlunpi biaknak lei ah kalmi kum 400 bak kal cu zaangfak hna an. Kum 400 chung ah biaknak lei an kalpi i Greek siangpahrang an ton tik poah kan biaknak cu an ti. Rom siangpahrang ton tik kan biaknak cu an ti. Rom siangpahrang, Greek siangpahrang nih biaknak lei a chiah piak hna, uknak lei a chiah piak hna lo. Nihin ni ah cucu kan i put riangmang i Bawipa Jesuh nawl ngai loin biaknak lei kan kuat ve. Curuangah Khrihfa zeihmanh ṭhawnnak kan nei ti lo. Laitlang zongah Khrihfa ṭhawnnak an nei lo. Laitlang uknak lei ah Khrihfa ṭhawnnak pakhat hmanh nei lo kha. Cucu David in Malakhi tiang ni a kal i atu hi cu biakam thar, biakam thar luh ding ah biakam hlun le biakam thar karlak ah zeitluk in a ṭihnungmi kan tawn timi kha ka vun chim hmasa tuah lai mu. Zeicahtiah minung hi Biakam hlun le biakam thar karlak ah ṭih in nung tukmi Bawipa nih a tuahmi kha kan thei ti lo i cucu vawlei dong lai kan ti ciammam. Ṭih a nungmi ah kan chiah. Vawlei dong dingmi kha. Bawi Jesuh ra dingmi kha ṭih nungmi an chiah. Harmageddon a ra lai an ti he te ṭih nungmi an chiah. Kha an chiah ruangah khan Bawipa an tong kho lo. An tong kho lo. I cucu tu ah hin a paruknak si lai i intertestament i biakam hlun le biakam thar peh dingmi kha Bawipa nih a peh ko nain kum 400 bak kha caan a lak. Zeiruang dah kum 400 caan a lak? Nawl a ngai lomi hna i ngaichih hna seh te kum 400 caan a lak. Cuka zawn te cu atu ah kan pale zong nan rak ngai ve lai caah mu kan pale Bible ah tulio a rapture kong chimmi pawl te hna vawlei Jesuh a ra lai vawlei dong lai timi pawl hna nan tampi nan ngai ve lai caah mu Bible ṭha te mun rel ṭhan u law David chan lio ah khan kan hule kum atu ka timi hi Jesuh chan sai mu cu hlan ah David chan lio ah hin David chan lio ah hin Bawipa nawl a ngaimi pa David siangpahrang si lio ah hin Korah tefa hi kum 400 chiatsernak an ton ve. BC 1440 ah Korah kha Bawipa nawl ngai lo caah Bawipa nih vawlei vawlei a kuaiter i a dolhter i a tefa vialte kha vawlei nih a hmom hna i an thi. A thi lomi kha Bawipa nih a zuah hna. Kha a zuahmi hna kha chiatsernak kum 400 tong hna sehlaw vawlei mi Israel mi nih chiatsernak pek hna seh tiah kum 400 a zuah. Kum 400 a zuah i David siangpahrang si lio ah an luat. An luat. Kum 400 hnu an luat. An vun luat cangka zeidah an tuah? David siangpahrang hmai ah hla phuah thiam bikmi an cang. Curuangah pei hla kan phuah lengmang mi mu sazuk le vei nih ti dai mi a duh e te ye si to te san ye sa nga tong ta ni to ta mi nge la kawl hla zong nih an duh lai hla zong nih vawlei cung vialte nih an duh. Khi hla khi Korah tefa i hla phuahmi si cu fung hla an phuah i David siangpahrang nih a ngai duh bikmi hla si ti si. Atu Bawipa Jesuh rat tik zong ah khan kum 400 Israel miphun kha chiatsernak an ton. Pennak ngeih loin miphun dang kut tang ah an um kum 400. Cucu Jesuh rat cangka in hla phuah thiam bik le Bawipa Jesuh cohlang thiam bikmi si ding khan si. Israel miphun cu cuka hmun ah kal loin Jesuh khan doh. A domi paohpaoh kha chiatsernak an lut i Jesuh a cohlangmi paohpaoh kha nihin ni ah Paul, Peter ti pawl kha nihin ni ah zungzal in mu vancung pennak ah hmunhma an lak. I Bawipa Jesuh a domi paohpaoh le Jesuh cohlangmi ah khan Jesuh cohlangmi Peter te pawl, Stephen te pawl, Paul te pawl cu nihin ni ah kan Bible ah zungzal hmunhma an lak cang. A domi pawl zeidah an ton? AD 30 ah Bawipa kha an doh i an thah i 70 ah kha cu zong cu Baibal ca relmi tampi na zei nan rel lai lo. 30 le 70 karlak kum 40 bak a rau. Kum 40. Cu kum 40 a ngaihthiam hna i a ngaihthiam hna an duh ti lo kum 40 bak ah AD 70 bak ah Nebu siangpahrang nih Jerusalem vialte a hrawhpiak dih hna i Solomon biakinn bak a khanghpiak dih hna. Hlan lio ah voikhat Babylon nih a rak khangh cang. A rak khang cang i Zerubbabel nih a sak ṭhan. Atu cu Nebo nih a hrawh ko. Hrawhpiak dih ko hna. AD 70 ah Jerusalem cu a rawk dih, an tlau dih. 1940 tiang kha kum 1900 bak sal an i cang. Kannih cu Baibal ca kan relmi hi kan duhnak zawn te lawng kan rel i Paul cukot te kan rel i cu mi kan chim lai vancung na phan lai kan ti tikah cun zeiti hmanh ah kan Bawipa ṭhawnnak kan co kho ti lo. Kan kaan kan chimmi nih khuachia a dawi kho ti lo. Zawtnak a dawi kho ti lo. Sifah a dawi kho ti lo. Uknak vialte cunglei ah Bawipa nih a kan chiah dingmi kha uknak vialte tang kan um i kan lungtling lo ee tiah sandah kan piah. Bawipa nih sandah piah ding ah voikhat hmanh Baibal ah kan chim lo. Ka nawl ngai u law an cung nan phan ko lai ti. Hi uknak vialte cung phanh ding an sandah piah hau lo. Bawipa nawl ngai in cung phanh dingmi kha kan thlau dih cang. Kha kan thlau dih cang. Atu cu kum 400 an hin cu cu kum 4 kong te kha atu lio ah kan pale pawl rep chia kong chimi hna tampi nih bia an ka hal caah ka vun telh na mu. Nin ni ah kan pale Laitlang hruaitu tampi pawl cu India le in ca an chuahmi tampi kha an rel i rep chia ra lai bawipa ra lai tiah tlang an au i he tiah rep chia khan chimh. Khakha Daniel Daniel kha a pemh lomi pawl nih khati khan tuahmi si. Cucu Daniel kha an pemh lo caah nihin ni ah khakha he tiah an chimmi si. Khakha Bawipa Jesuh lio ah a dih cangmi pawl khi si cu. Bawipa Jesuh a rat hlan i an ton dingmi ti kha atu cu vawlei dong te kan ton lai tiah an ti tikah khakha Ka zohtlaunak cu si. Daniel le Bethlehem pi kha an cawh dih cang. An cawh dih, an duhnak zawn khan lak i Bethlehem le Daniel kha an duhnak zawn paoh an lak te an cawh dih tikah cun kan lo cang. Laitlang hoi hna cu 1974 kan Bawipa nih a ka zaangfah i hrinṭhannak ka co 74 vawlei dong lai an ti. A dong lo i kha vawlei dong lai timi hruaitu vialte tu hi Bawipa zei an rel ti lo. Kan khua i thong 74 vawlei dong lai tiah kan chimtu pa zong tu hi zu din lengmang. Atu cu zei pastor zei rel ti lo. Zei a ti Bible ca ka rel di zei hmanh si lo ti. Kha. Zei ruangah a rel dimi si lo. Daniel te kha aa chuah sualmi si, aa chuah sualmi. Cunu ah 1992 ah Jesuh ṭum lai an ti hoi vawlei cung vialte kha tlang a hoi a ṭum hoi lo i kha chimmi vialte tu thong tla dih cang, thong tla dih. 2012 ah a ṭum lai an ti hoi. A ṭum lai timi cu a hmaan ko ve, vawlei dong lai timi kha a buaimi cu si. Jesuh cu ṭum lengmang ko ve, kan ton lengmang ko ve, kei zong ka ton ko ve. A ṭum lai timi kha palh si loin vawlei a dong lai an timi ah khan Daniel an lak lengmang caah khan buai lengmang mi kha si. I atu cu 2012 ah vawlei dong lai timi pawl kha tu cu America an um cang i tu cu ka palh sual lai ti ti si aw. Palh sual cu ngaihthiam phung si e. Palh sual cu ngaihthiam kho si ko. Si ko. Sa a ti ṭhan lengmang ko lai. Zeiruangah aa palhmi hna cu i palh lengmang fawi tuk, i palh lengmang fawi tuk. Zeiruangah Daniel kha an lak sual. Daniel cu Bawipa nih amah chan BC 586 ah Babylon sal ah an vai cang i BC 586 in Daniel cu Babylon sal fan hnu ah khan Bawipa nih Babylon ram ah a hman i cu a hman lio ah a chim i si BC 500 le kum 20 karlak ah. Cucu BC ah kum 20 in Bawipa surat tiang kum 500 a hau. Kum 500 i atu ka chimmi kum 500 voikhat, kum 1000 ah voikhat, 1500 voikhat Bawipa nih thil tuahmi pawl ah khan kum 500 caah a chimmi si. Kha kum 500 ca chimmi kha atu ah atu ah kan ton lai na ti tikah cun Bipai surat hnu kum 2000 tiang nan suai palai de mu suai palai de. Cu kan suai tikah cun ton cangmi kha ton ṭhan kho si lo. Ton ṭhan kho si lo. Kum 20 lio nupi ka ṭhitmi kha nupi ka ṭhit le te ka ti lengmang sawma sawm lo ṭhit lengmang ṭhan ding si ahcun kha kha mi tampi ca cun si kho ko eh nupi pali pe nga ngeimi ca cun pakhat ngeimi ca cun si kho ti lo. Event timi cu Bawipa nih hika ah phan lai timi a tlungmi kha kan nih a tlung rih lo tin thawn khawh si lo, thawn khawh si lo kha. Cucu tu ka vun chim lai i Daniel kha biakam hlun donghnak tiang Bawipa nih hmuhter. Daniel a ngan pakhat in a ngan 12 tiang um. Daniel a ngan pakhat a ngan 12 tiang, a ngan 12 nak kha a hme 13 tiang um kha. Cutikah Bawipa nih khan Daniel kha a hmuhter i vision ti kan ti. Atu lio ah Bawipa nih zeiti prophet ka chawnhmi hna hi vision in ka chawnh hna, mang in ka chawnh hna. Moses cu hmaitonh in ka chawnh ti kha. Moses hmaitonh in ka chawnh i Daniel cu hmaitonh in a ka chawn lo ti, vision in a mang ah hmuh lengmang i Daniel a ngan pakhat, a ngan pahnih, cun a ngan pathum, a ngan pali, a ngan panga, a ngan paruk, a ngan pasarih, a ngan pariat, a ngan pakua, a ngan panga, a ngan 11 tiang kha kha vision kha a pek. Kha vision kha a pek i leh a leh piak lengmang Bawipa nih. Kha a vision kha Daniel cu khuaruahhar simi cu ka theithiam lo ee, cu ruangah ka hal colh lengmang ti. Ni nih kan nih cu kan vision hi Bawipa kan hal lo. Kei hoi na cu zeidah ka ton? Siapa mang ka man i ka mang cu cu si na ka leh piak kho lai maw te, kei kha mang leh tu an ka ser i ka leh piak lo te fung an ka set. Zia nangmah te na leh kho lo maw, leh kho hlah, na leh kho lo Bawipa na hal lo maw, hal hlah. Daniel cu Bawipa pe hal lengmang cu. Zia na mang na leh kho lo cu cu Babylon siangpahrang maw na si? Egypt siangpahrang maw na si? Egypt siangpahrang le Babylon siangpahrang pawl cu Bawipa zei an rel lo cu an mang let kho lo. Mang let kho lo. Daniel cu a mang kha Bawipa hal a leh colh a leh piak lo. Bawipa nan su be nawl nang an leh piak lai. Zia nang siangpahrang bantuk in man ka lehter. Egypt siangpahrang pa nih Joseph mang a lehter. Babylon siangpahrang Daniel mang a lehter. Siangpahrang man si ya ke ban ka lehter. Bawipa pana halok su ka ti na ka capo le mu capo ti ko si mu o. Cucu a hman mi zong sa ko lai nain siangpahrang cu an si hlei lo cu mu kha. Daniel cu a ngan pahnih a zei ti a vun hmuh cang. Amah chan in Bawipa Jesuh a rat, Bawipa Jesuh rat timi kha tucu tucu kan nih cu voi hnih nak voi thum lam ti mu aw kei ka chimmi cu vawlei a chuahmi ka chim duhmi si aw. Bawipa Jesuh vawlei a chuah hlan ah kum 500 chungah Daniel kha Bawipa hmuhter. A hmuhter, zeitin a hmuhter? A vision ah khan Daniel ngan pahnih ka vun chim hmasa lai mu. Sui a hmuhter. Sui hnu ah ngun a hmuhter. Ngun a hmuhter hnu ah dar a hmuhter. Dar a hmuhter hnu ah thiar a hmuhter. Thiar a hmuhter hnu ah supernatural rock. A ṭhawng tukmi lung nganpi hmuhter, panga a hmuhter. Panga a hmuhter tikah Daniel kha a khuaruahhar tuk i sui kha a hmuhter a rawk. Lung silver cu ngun a hmuhter i a rawk. Bronze dar a hmuhter i a rawk. Iron thir a hmuhter i a rawk i supernatural rock lung nganpi a hmuhter tikah ani cu zungzal a hmun e ti a rawk lo. Panga a hmuhter. A khuaruahhar tuk i ti Bawipa ka hal e ti kha. Cu a vision ahcun Bawipa hal cu. A mang ahcun hal cu. Mang ahcun. Solomon zong kha a mang ah Bawipa kha fimnak rak ka pe law ti hal cu. Bawipa ka hal te Bawipa nih a ka leh piakmi cu thin a ka leh piak ti kha Daniel nangmah hnu ah hin the end times a ti a donghnak a ra lai kha vawlei donghnak si lo Israel miphun nawl a ngai lomi biakam hlun kha a chim duhmi si Israel miphun donghnak biakam hlun donghnak si loin Israel pennak donghnak a miphun donghnak kha ra lai the end times will come nangmah hnu hin Israel miphun kan cawnpiak lengmang hna i nawl an ngai lo caah nanmah nih vawlei hruai ti loin Jesuh hruai dingah nan chan ka donghter lai ti Israel miphun kha a donghnak ra lai ti cu cu sui na hmuhmi kha de Babylon pennak ra lai kha amah kha Babylon pennak chung phan cang pahnihnak lungvar ah lungvar si lo ah silver cu lungvar si lo ngun na hmuhmi kha ti Medio Persia pennak ra lai Medio Persia pennak cu Daniel nih a ton Darius pennak Darius he an i tong i Chindeih ka chung an hlonh Chindeih an hlonh mu pathumnak cu ti bronze dar na hmuhmi cu ti Greek pennak ra lai Alexander the Great ra lai palinak cu ti iron thir na hmuhmi cu ti Rome pennak a la lai cu hnu ah panganak cu supernatural rock cu ti the son of man ni ni ah mi fapa Jesuh pennak ra lai ti panga the supernatural rock timi cu zungzal a hmunmi lung si caah a rawk kho ti lai lo ee kha pahnihnak cu cu si a ra i kha hrihfiahnak kha ra ra i cun ahcun a tawn cuahmah mi cu Babylon siangpahrang kha a tawn i Darius siangpahrang kha a tawn thluahmah ko amah a tawn cu hnu ahcun pasarihnak ah a hmuhter ṭhan hoi zeidah a hmuhter hoi pakhatnak ah chindeih Lai holh in chindeih cu zei dah si hnga thei hlah mu kawl holh sang mu chindeih lion a hmuhter pahnihnak ah bear vom a hmuhter pathumnak ah leopard mu cakei a hmuhter palinak ah beast with horns mu sachia ki a ngeimi ki tampi ngeimi a hmuhter panganak ah son of man mi fapa a hmuhter a khuaruahhar tuk hoi i zeidah tuah Bawipa ka hal colh le ti. Bawipa i ka hmuhmi zei si ti ka theih tung lo ti na thei lo maw kan chim na hrifiahnak a pek. Zin na hrifiahnak a pek. Chindeih na hmuhmi kha Babylon siangpahrang si lai. Bel vom na hmuhmi kha Medo Persia siangpahrang si lai Darius mu. Cun leopard na hmuhmi kha Greek siangpahrang si lai Alexander the Great. Cun ah Beast of horn, beast with horns a hmuhmi kha ti saki tampi a hmuhmi lu na hmuhmi kha ti Rom pennak a si lai. Rom pennak cu siangpahrang tampi an chuak, tampi an chuak. Bawipa Jesuh chan lio ah khan siangpahrang hmanu bing zong chuak rih aw. Cu hnu ah cun ti Son of Man na hmuhmi kha ti mi fapa ra lai ti ani cu zungzal a pen lai tiah na hmuhmi si tiah a hrifiah, a hrifiah. I Daniel ngan pasarih Daniel ngan pasarih a hme pakua in pahra, a hme 33 in 14, a hme 18nak, a hme 22nak, a hme 26nak kha Bawipa Jesuh kong te kha chim. Cucaah cu kha cu Mirang holh in ka vun rel tuah lai mu, zeitluk in dah Mirang holh a chimmi a khuaruahhar si mu kha. Daniel ngan pasarih a hme 33 14 ah In my vision at night zan ka hmuhmi I look ka zoh e ti there before me was the one like the son of man ka hmai ah mi fapa ka hmuh ko e ti coming with the cloud of heaven vancung in a rami bak ka hmuh e ti he approached the ancient of days hlan lio i ancient vialte ancient of days hlan lio ni khua vialte pennak vialte kha ti approach a hmai ah kal hnawh hna e ti a kal hnawh hna i was led into the his presence cu vialte a hmai an ra dih an ra dih he was given authority amah cu ti uknak an pek authority glory sunparnak an pek sovereign power ana ngan bikmi an pek i ti all people and nations and men of every language worship him miphun vialte le bawi vialte nih an biak kha vawlei a dong cu an biak kho lai vawlei a dong lo cu an biak cu kan nih cu vawlei dong lai vawlei dong nu ah thlarau nih a biak lai thlarau mi thlarau mi kan ti kan taksa pin. Kan nunnak ah hman dingmi kha thlarau lei ah kan kuat dih thih hnu biak ding ah an tuah lengmang. Tulio ah Khrihfa tampi Laitlang lei kan mualphonak cu thlarau mi ka sin timi kha mualphonak si. Thlarau mi kha kha biaknak si, biaknak. Thlarau mi ka si nan timi vialte kha biaknak a si. Curuangah hmailei Bawipa na ka zaangfah tu cu nazi pariat lawnglawng caan ka neih caah khan khat tiang ka chim ahcun nazi 30 hrawng ka rauh lai caah tutan ka chim kho lai lo i hmailei Bawipa na ka zaangfah ahcun Laitlang zong ka ra lai. Thlarau mi a simi vialte kha Bible ah kan kawlpi hna lai nan khuaruahhar lai. A um lo. Bawipa Jesuh a chimmi vialte thlarau mi pakhat hmanh um lo. Biakam hlun ah thlarau mi pakhat hmanh um lo. Biakam hlun vialte kum thong hnih ah Abraham in voikhat hmanh thlarau mi an i ti lo. Bawipa Jesuh nih thlarau mi voikhat hmanh ti lo. Paul nih khan thlarau mi tiah voi 30 a chim. 30 a chim. Cucu zei ruangah Paul chan lio ah khan biaknak len tam tuk caah khan kha biaknak lei le amah biaknak an khah caah duh lo caah khan chimmi si cu. Biaknak lei an tam tuk caah kha biaknak lei kha duh hna lo. Curuang thlarau mi tiah timi si. Kha Paul hmanmi kha nang le kei tu kan hman tikah cun kan i chuah sual dih cang. Zeiruangah Jesuh pennak kha duh loin thlarau mi si kan duh. Pathian fa si kan duh lo. Pathian fa vawlei cung i a sang bikmi Pathian fa timi kha kan duh lo i thlarau mi kha kan santer. Kuak an zuk i zia kuak na zuk an ti thlarau mi pawl cu kuak kuak hi cu taksa ta si a herh lo e poi lo kuak cu taksa ta si taksa nih zuk ko seh law kan thlarau nih zuk lo e an ti kha. Kuak te hna taksa zukter i thlarau zukter lo cu na lungput nih pei kuak a duh cu. Na lungput cu pei zeizong vialte lakah Bawipa na duh bikmi si cu na thlarau duh bikmi si tung lo. Kan nih kan thlarau Bawipa nih duh kan thlarau nih zuk lo kan kan taksa nih zuk e ti. Thlarau mi nih khan Laitlang hrawh dih hrawh dih. Pathian fa nih Pathian fa lungput nih mi a hleng lo. Mi hleng lo kha. Hi kan mi fapa nih khan lih a chimmi vialte khaka khan mu rak zo deuh siangpahrang zong lih a chim. Atu kan Kawlram uktu vialte lih an chim. Laitlang i uktu vialte lih a chimmi lawngte an si, lat eimi lawngte. Nan ka zum lo ahcun siaman khua dan ei tian ka kei kha event tama ka si lo, kei kha mu an sualnak a kawltu ka si lo, Bible caan ka zohmi si. Minung sualnak a kawltu si lo, Bawipa chim ning ka zohmi si. Keimah zong lih ka chim. Nai ngai ka rak tel lio ah khan ka kalnak kip ah lih ka chim. Laimi nih Kawlram kan lak lai te hna kan ti. Lih lawng te si kha. Lih lawng te. Bawipa fale nih an lak lai. Bawipa nawl ngaimi nih an lak thluahmah ko lai Kawlram pi kha. Laimi nih an lai lo. Laimi nih an lai lo. Curuang lih kan chimmi kha Bawipa na duh bak lo. I kan zei ti kha bantuk khan li an chim lai ti mi fapa nih an sualnak vialte langhter dih lai ti su kha an sualnak vialte langhter dih lai ti su mi fapa nih sual langhter dih lai kha cu langhter dih lai cun atu cu kha kha Daniel pasarihnak kha pariatnak ah pakuanak ah pahranak ah hleikhatnak tiang tu cu ka chim ti lo tiah chan ka ngei lo caah mu atu cu hleihnihnak ka chim lai Daniel hleihnihnak a hme pakhat in 13 tiang mi kha Mirang Bible ahcun mu the end times ti si a donghnak caan hna ti si kha the end times timi kha atu i kanmah i vawlei donghnak hi si loin Israel pennak Israel miphun pennak donghnak kha si kha kan nih tu vawlei donghnak kan tuah tikah cun atu kan Laitlang lei ah rep chia kong chimmi vialte an chim lengmang pakhat man ra lo pakhat de an chim ra lo pakhat de an chim ra lo a chimtu pawl an thi lengmang. Atu zong kan hnulei Laitlang ka rat lio ah hi the end time ka chim lio ah a ngaitu pastor pa kha kaa thleng cang e a ti atu ah kan thih tak hoi. A chim man ti lo. Tutan COVID ah a thi hoi. A chim man ti lo. Zeiruangah hlan lio ka rak chimmi vialte a tlung lo i ka khuaruahhar tuk i pastor ka ṭuanmi zong hi ka lungtling ti lo i pawcawmnak ah ka ṭuan ti kha. Pawcawmnak tu lawnglawng ka vun pem a ti ka vun chim lai tiah mi nih an doh i an doh lio ah tu kan thi tak hoi. Atu cu hihi a dotu pawl kha an tam tuk. Atu zong in a vun dotu an ko lai. Daniel 12 nan zoh sian ṭha tein rel cun khuaruahhar si. Sinain ṭha tein nan rel lo ahcun tuanbia si tuanbia. Atu le rep chia pawl hi tuanbia an si cu. Zeiruangah an tonmi chim loin a ra dingmi lawng tein chim ca tuanbia si cu. Na tonmi chim loin a ra dingmi lawng tein na chim sin na nun chung na tong ti lai lo i mi na hlen tami hna kha harnak an ton lai. Curuangah berep chia kong chimmi pawl nih an rak kan hlen ta. Kan hnulei kum zan hin an chim lengmang an kan thi tak lengmang kan thi tak lengmang kan thi tak lengmang i kei hrinṭhan ah ka co lio ah rak ka chim ti vialte an kan thi tak dih cang i atu cu kanmah an hlenmi hna lawng kan tang. Atu an hlenmi hna kanmah nih kan fale kan hlen hoi hna lai kan thi tak hoi lai an tang lengmang lai. A hlengtu nih A thih tak i a hlenmi hna an tang. Hika Bible ah zei ti? Kha Israel miphun zei ti? Kan pa le nih li chim le nawl ngai lo an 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 tuah an tuah i kanmah an kan hlen ti atu cu an thi an chimmi vialte kanmah nih kan in an ti kha Israel pawl nih an fale nih man kan pek ti si kan in thlom ah kha Daniel 12 nak ka chim ta lai le a hme pakhat hlei thum dang aran nang ka chim ko lai mu zata tu dan thong thang chim chan a toi tuk caah khan mu a phom in phom a suk in suk a tlan a tlik in sahod in hor si mu dusa tin chim kho si lo caah mu 12 hme pakhat nak. At that time, Daniel nih ti, cu lio ah cun ti, Michael a ra a ti. The great prince who protect your people will arise kha. Cu lio ah cun Daniel kha zei an chim a chim. Michael a ra lai e ti. Cu Michael nih khan na minung pawl kha protect a kilven hna lai e ti a ti. There will be a time of distress such as has not happened from the beginning of nations and until then kha. Cu Michael a rat tikah cun ti vawlei hram thawk in a rat tiang kha Jesuh a rat tiang kha chim duhmi cu vawlei hram thawk in a rat tiang karlak ah voikhat hmanh a tlung bal lomi lawng te tlung lai a ti. Voikhat hmanh tlung bal lomi lawng te tlung lai. Has not happened from the beginning of nations. Miphun vialte, ram vialte lakah a tlung bal lomi lawng te tlung lai a ti. But at that time your people kha na minung hna cu ti everyone whose name is found written in the book nunnak cauk ah ṭialmi hna cu ti will be delivered kham an si lai. Cu lio ah Jesuh rat lio ah hin a chim duhmi cu atu a voi hnihnak timi kha Bible ca um lo. Khakha a voi hnih rannak timi pawl kha rak kawl te um u. Nan kawl lai nan hmuh nan hmuh lo cun ṭha tein video kan i zaih hna lai kan kawl lai. Keimah he mu. Kha. Cucu deliver multitude who sleep in the dust of the earth will awake. Vawlei tangah a ummi zong kha an tho dih lai ee. Some to everlasting life. Micheu cu zungzal nunnak an co lai. Other to shame and everlasting contempt. Micheu cu zungzal nunnak lei kha si lo mualphonak le le chiatsernak le an phan dih lai a ti. Kha. Pathumnak, those who are wise will shine like brightness. Who are wise timi kha Bible ah zei ti? Bawipa a ṭihmi pawl cu meiceu nan ceu lai a ti. Meiceu nan ceu lai. Vancung zong an ceu lai ti. Those who lead many to righteousness. Mi tampi kha dinnak lei an hruai lai ti. Like the stars forever and ever. Van arfi bantuk khin ani hi ka den cun van arfi khi forever ti cu mu kha. Hi arfi khi atu teipan bia si le a kum an tuak piak i billion pahra ah rawk lai ti si. A chan kha billion pahra a ngei ti si. Arfi kum, vawlei kum in, vawlei kum in mu khi Jupiter kum in Jupiter kum cu vawlei kum khat hi Jupiter ahcun nikhat bantuk si. Jupiter i kum khat cu vawlei hi kum 2 le kum 10 le rau. Vawlei kum 2 le kum 10 le phan ah Jupiter khi kum khat lawng si rih. Oh. Kha bantuk kha chim hnawh cami si. Chim hnawh cami. Kha. Cu tikah palinak, but you, Daniel, nangmah cu ti close up and seal the words of the scroll. Atu kan hmuhtermi vialte hi close up and seal. Zeihmanh phuang hlah. Tha tein check awk ti a ti. A phuanter lo. A ra lai ra lai te ti hlah ti. Close up and seal. Tha tein chia law seal ta sei cum law mi theihter hlah. Until the time of the end. Caan a dong tiang theihter hlah ti kha Bawipa Jesuh ti lawng hi theihter khawh si. Atu Daniel an tial hi cauk hi mu Jesuh rat hnu tial mi si cu. Jesuh rat hnu tial mi si. Bible ca hi Jesuh rat hlan ah um lo cu um lo. Bible ca hi Jesuh rat hlan um lo. Jesuh rat hlan tial mi lawng te si kha. A caan phanh hlan lio mi na theihter lai lo ve ti. Many will go here and there to increase knowledge. Mi vialte hi Bawipa nawl ngai loin fimnak kha an cawn thluahmah lai ti. Khattelei an cawn lai, khattelei an cawn lai, khattelei an cawn lai. Fimnak kha knowledge timi cu fimnak si lo thiamnak mu. Thiamnak kha an cawn lai Bawipa nawl ngai lo ti. Atu lio ah zoh law pastor vialte Bible sianginn kai doctor pahra kan i put i Bawipa nawl kan ngai lo. America sianginn va kai kan rak kir Bawipa nawl kan ngai lo. India sianginn va kai kan rak kir Bawipa nawl kan ngai lo. Philippine bal sianginn va kai kan rak kir Bawipa nawl kan ngai lo. Kan Khrihfa biakinn hmanh ah Bawipa nawl kan ngai lo i kan bu he hmanh kan i thei sual dih. Kan i thei sual dih. Kha hika in zei ti Bawipa nawl ngai in fimnak kawl loin thiamnak lawng ten kawl lai a ti kan kha. Then I Daniel look cutikah kei Daniel kha ka zoh tikah there before me stood to the others ka pong ah dir minung mi te tiva pi a luang i tiva khat le minung pakhat a dir tiva khat le minung pakhat a dir i cun pakhat dir mi nih cun bia an rak chim e ti bia an rak chim kha kha tu adong te ka tel chan a vun dih lai mu kha adong te ka chim te aran ka chim lai mu. One of them said to the man clothed in linen cu la cu pahnih dir mi nih cun ti puan rang aa ei mi puan rang aa ei mi pa kha bia a hal e ti. Who was above the waters of the river ril ti tiva cungah dirmi pa pi kha bia hal e ti. Bia hal i how long will it be before these astonishing things are fulfilled kha hi tluk vawlei ṭihnungmi harnak vialte hi zeitik ah dah dih lai ti a hal le ti. Kannih cu atu Saddam Hussein te hna i vawlei an dohmi le North Korea pa ngakchia pa vawlei dohmi te hna le siangpahrang kan i dohmi khi hihi vawlei dong cang lai ee kan ti khi mu. Jesuh an rak dohmi kha kan rak hmu lo. Jesuh an rak doh lio cu ngakchia vialte an thah dih cu. Jesuh hmanh cu pen thah ngam cu Pathian fa Pathian fa ka si ti ko mi kha an thah ngam cu. Thah ngam zong sila a sualnak an phawt ngam cu. Vawlei cungah um bal lomi vawlei cungah vawlei hramthawk um bal lomi Pathian fa a thah ngammi hna vawlei cungah um bal lomi Bawipa Pathian kha minung ah rak si kanmah sualnak vialte tlan a rami kha an thah ngam a sualnak an kawl ngam an thah tikah vawlei vialte mui dih ti su vawlei aa hnin dih ti su mu vawlei cung bal lomi lawngte kha zeitik ah dih lai tiah hal tikah cui puan rang ah eimi nih cun ti zei ti bia chim e ti bia chim kha zei ti it will be for a time and times and half a times cu tikah dih lai e ti kha kha a tang le nan vun rel tikah tu le cawnpiak tu nan cawnpiak ko mi si ka chim te lo mu kum thong khat le sorry ah ni thong khat le kum thum le cheu ti ko si kum khat kum hnih kum thum and a time mu a time half a time and a time timi kha mu kum thum le thlaruk ti ko si kum thum le thlaruk ah a dih lai a ti a ti Bawipa Jesuh kha mu Bawipa Jesuh tipil a in i ni sawm ni rawl ul i cunglei thiang thlarau ka cungah a ra cang a timi kha Luke ngan pali ah Isaiah 61 ta Bawipa thiang thlarau ka cungah a ra cang i mi sifak vialte kham dingah le a muimi langhter dingah le mitcawmi kham dingah le vawlei vialte luatnak pek dingah kaa thawh cang timi kha aa thawh ni in ni zeizat lai tiah hal i ni thong khat le ni zahnih le ni kul le ni ni thong khat le ni zahnih le ni sawmkua rau lai ti. There will be 1290 days. Cu hnu ah blessed is the one who wait for ti kha thong khat le ni sawmkua a dih hnu ah hngak a hau rih. A hngakmi cu ti ni dan hngak lai ni sawm le ni nga hngakmi cu ti. There will be blessed is the one who wait for and reaches the end of 1335 days. Ni thong khat le ni zat thum le ni sawm thum le ni nga tiang a hngakmi cu thluachuan co cang ti. Khakha atu lio ah Daniel hi hi he te an hngak. A dih cangmi kha an hngak. Dih cang man hngak. Kha. Cucu atu tu tu chun ahcun caan ka ngei lo cak chim ai lo i Laitlang ka tin te ka chim ka Lemyo zong ka chim zei a si hi hi a tlung cang ma a tlung cang zeiti a tlun Bawipa Jesuh tipil a in dih hnu ah ni sawm li rawl a ul i ni sawm rawl a ul dih ni ah vancung Pathian ka Pa thlarau ka cungah phan cang tiah ti Isaiah 11 ah a rel i hi hi nihin a tlung cang tiah Luke a ngan pali a mel hlei sari hlei riat ah nihin ah a tlung cang a ti ni in an thah ni tiang kha thong khat zahnih sawm kua bak si an i tuak te u an i tuak te u tha ten tuak te u Bawipa Jesuh tipil a in i ni sawm li rawl a ul i Bawipa ka Pa Thiang Thlarau ka cungah a phan cang nihin ni ah a tling tiah nihin ni a tling a timi ni in Bawipa Jesuh vailamtah an thah ni kha thong khat zahnih sawm kua si kha thong khat zahnih sawm kua a rau lai vailamtah zei ti nan sualnak vialte ka ngaihthiam ti cu hnu ah thong khat za thum sawm thum le ninga tiang a hngami thluachuah an co ti Pentecost ni ah thong khat za thum sawm thum ninga phan Pentecost ni ah thluachuah an co co Nihin ni Pentecost Thiang Thlarau tummi a kalpimi cu an kalnak kip ah thluachuah an co. Ṭhawnnak he an kal. An chimmi vialte tlung. Hleithumnak As for you, Daniel, go your way till the end. Nang cu vawlei ah naa din lai i dongh tiang na kal ko lai ti. You will rest naa din lai ti. Then at the end time days, ani kha Jesuh nih a phanh tikah cun ti, you will rise to receive the allotted inheritance. Kha a dong cang. Atu cu khakha nihin ni ah atu i atu tuchun ka chimmi Jesuh Khrih biakam thar tuah dingmi tiang ah a dihmi si. Daniel kha kha a dihnak pekmi si. A dih cang. Cu hnu ah Daniel dih hnu ah cun tipil petu Johan, prophet Isaiah, Elijah, prophet Elijah kha Jesuh hmai ah a ra i Bawipa Jesuh vancung pennak on hlan ah a hngawng tan. Hngawng tan. Vancung pennak lut lo. Kannih cu vancung pennak luh khi vancung phanh ah kan ruah lengmang. Vancung pennak luh khi vancung phanh kan ruah lengmang ca Baibal hi zeiti kan rel zong kan fiang kho ti lo, kan rel khom ti lo. Atu le thawngṭha chimmi nih kan va hal u law Baibal ca hram thawng tong rel mo te ka rel lo te zei ruangah ka rel khom lo ti ko lai. Zei ruangah rel khom lo. Nawl a ngai lo mi ca a thaw lo tuk. Bible Genesis zong a thaw lo, Bethlehem zong thaw lo, Exodus zong thaw lo, zeihmanh khi a thaw lo nawl ngai lo mi ca. Bawipa nawl ngai mi ca le a thaw tuk i khuaruahhar in a thaw. Cakei maw na ṭih deuh? Bawipa tiah bia kan hal hna selaw mi tampi cu a lehzia kan thiam lai lo. Zeiruangah cakei kan ṭih lio tlung Bawipa kan ṭih lo. Kan ka nih cun Bawipa kan ṭih lo kan ti nain kan fial lio Bawipa kan ṭih lo, mi kan hlen lio Bawipa kan ṭih lo, lih kan chim lio Bawipa kan ṭih lo, zantim ah Bawipa kan ṭih lo, Khrihfabu tangka kan fial Bawipa kan ṭih lo, thawngṭha kan chimmi kan hlen Bawipa kan ṭih lo. Khakha cakei man na ṭih lo Bawipa an ti hna selaw a lehzia kan thiam lai lo. Cakei kan ton tikah cun kan ṭih tuk hoi. Cakei cu ti Daniel nih zeiti Chindeih kua chung an hlonh i Chindeih vialte nih an hlonhmi hna kha an ei an i cuh ti si. A ke le a lu le a taksa an i cuh dih ti si. Anih an van hlonh tikah vancungmi a ra i ti vancungmi pakhat nih Chindeih ka vialte a phih dih. Chindeih vialte nih an ka zoh ko a ti. Zeihmanh tuah kho lo. Cakei pakhat thamtham zei kan ṭih lai. Chindeih vialte hmanh pe hi vancungmi nih ka phih ko cu. Bawipa nawl ngaimi cu vancungmi pakhat nih Chindeih ka vialte a phih khawh. Ziah cucu kan ti lai Chindeih cu. Nawl ngai ṭhawnnak pemh lo ahcun bia chuah sual a foi tuk. Kha atu cu Daniel i a hmuhmi ah siangpahrang kong ka vun chim cang lai. Babylon siangpahrang a dih lai a ti Daniel sinah a dih bak. Zeitik ah dah dih? BC zaruk le kum 20 le kum ruk in BC 539 tiang Babylon an di. BC 539 ah Medo Persia siangpahrang nih a tei colh. Darius nih a tei colh. Babylon cu Medo Persia kuttang an phan. An tei hnu cu cawl kho ti lo. Siangpahrang cu tei hnu cu thah si lo le thongthlak si lo le leitan si ko. An tei ko. Medo Persia ra lai a ti. BC 539 in BC 332 tiang Medo Persia Darius Stefan nih siangpahrang an tuan. BC 332 ah kha Alexander the Great nih a lak ciammam i a thah dih. Tei ko. Alexander the Great cu kum 21 lawng si kum 21 simi pa nih a tei bak. BC 331 in Alexander the Great nih Greek pennak a tuah i Bawipa Jesuh chuah tiang ruat kha kum 300 bak a uk ko. Jesuh chuah hlan ah BC kum 27 ah Rome nih a lak ṭhan. Rome nih a lak i BC kum 27 in Rome a sang bik a rak si i AD kum 200 tiang Rome a sang bik si. Daniel a cawnmi vialte vun ti cu Rome a dih hnu ah supernatural rock Bawipa Jesuh nih vailamtah kha vawlei uknak vialte biakamnak vialte kha a hrawh dih. Zei a ti? Ni zahnih le ni thongkhat le ni zahnih le ni 90 a si ni ah hin ti vawlei lei raithawinak vialte ngol dih si lai a ti. Bawipa Jesuh vailam tan than in raithawinak um ti lo. Jesuh nih khan a ngol dih cang. Vawlei raithawinak vialte ngol dih. Thi din zong ngah lo. Raithawi zong ngah lo. Atu kan Laimi cu raithawinak an tuah rih cu mu cawi nan thai raithawinak kan tuah ngah lo. Vawlei raithawinak vialte Jesuh nih a lim dih cang. Raithawinak um ti lai lo a ti. Kha. Atu cu Jesuh nih raithawinak um ti loin amah nawl a ngaimi kha ka cawi lai tiah a ti. Zungzal pennak a tuah cang. Kha nihin cu vancung pennak lei ah Vun kal hlan ah tu president nai sang na zoh maw? Na zoh kho maw? Van in rak pe te mu. Eh si kha. Cu tikah tu cu Bawipa Jesuh rat dingah kum 400 a vun dih tikah tipil petu Johan a chuak hmasa. Hakha Isaiah 40 ah um. Isaiah nih kum 200 kum 700 a chim cia. Kum 7 a chim cia. Cunu ah Bawipa Jesuh kha Mary paw chung chuak Isaiah nih a chim cia chung. Kum 700. Kum 700 ah khan nungak te nungak thiang te va ngei lomi nih fa hrin lai kha Jesuh. Cu nungak thiang te fa hrin dingmi hmai ah Elijah a ra lai tipil ti Johan chim cia dih kum 7. Isaiah nih zei tiah theithiam ve lo sai cu theithiam ve lo sai cu theithiam ve lo sai tuah maw Jerusalem mi nungak vialte nan thil suk u law i thianter u law nan chungin Pathian fapa a chuak lai ee tiah amah chan lio khan tlang au. Jerusalem nungak vialte kha thil an suk ciammam ti si. Pathian fapa ka chung chuak sala te thil an suk ciammam ti si. Kum 700 thil an suk cia. Thil an suk cia. A chuak lo. Chuak lo. A chim duhmi cu lungthin thiang tein suk dih u ti sin. Nan nin thung thianter dih. Nan nunnak thianter dih. Jerusalem in Pathian fapa nungak thiang na chuak lai. Isaiah nih tlang au i nungak vialte thil an suk dih ti si. He an i thianter i an hngak. Kum 700 an hngak kho lo, an thi tak dih. Kum 700 a phanh hnu ah Elijah a rak chuak. Tipil bia Johan nih zei ti? Jordan tiva kam ah ummi maw Israel mi hna ngaichih cang u. Kha. Israel mi kha ngaichih a fial hna. Pathian mi kan timi kha ngaihchih fial hna. Pathian mi ye Pathian nih tan Jerusalem Pathian nih ta Israel mi nih vawlei cung an tei lai lih lawng te. Aa ngaichih lomi Bawipa duh lo. Tulai mi zong aa ngaichih lomi cu zo nan thi dih te lai. Zo te. Duh lemmam lo. Bawipa nih a kan umpi na lih mi lawng te si kha. Lih lawng te. Bawipa nih a nawl ngai lomi thluachuah pe bak lo. Ka na chim kha. Cucu Elijah cu tipil petu Johan a rak i cang i a rak chuak. Zeiti vancung pennak ka lut lai ti lo, vancung pennak a ra lai. Kha atu cu Elijah nih Isaiah 40 ah vawlei a kuami vialte chilh dih kha vawlei kuami vialte chilh dih timi cu zei a si miphun chambau mi vialte kha khamh hna u tinak si. Atu kan Laimi Bawipa nih a kan khamh. Miphun chambau mi atu le Laimi tlang au mi Facebook tlang au mi vialte kha Bible nan rel lo. Laimi kan rak chambau tuk timi nan philh. Nan philh. Nanmah kanmah chan lio ah kan chambau mi kan ton bak si. Kei cu ka hmet lio ah hin Laimi hi chauhkhet ah kan um. Keimah bak ka ton mi si. Lo kan kal. Lo kan kal. Lo ah kan kal i lo ah ngapi khi meh ding kan nei lo. Kan Laimi pawl kan pale pawl khi lo ah lo an tuah i lo ah chonchawn ei mi ah ngapi meh ding an nei lo. Atu ah America na au mi pa kha khakha na vun zoh ahcun na ningzak lo na ningzak lai. Ngapi ei ding ngei lomi ah kan chuak i Bawipa nih vun kan cawi America na phan i atu cu tamada zong na zei na rel ti lo. Kum 40 ah naa porhlaw manh. A mak tukmi ah na phan. Kha bantuk kha cu Bible chungah um dih cang. A um dih cang. Bawipa nih zei ti ka thlak a si ahcun ti a cimit lai ti cimit lai. Atu kan khua te na men khang mi ah ka lung a fak tung na dingam zei na dingam. In khang cu hmanh poi lo pi nangmah pe an thah rih lai cu. Nangmah pe na thi rih lai cu. Na ci pe mit rih lai cu. Ziah cu vialte ṭih lo in inn a kang mi ah ka lung a fak na dingam. Jerusalem ah inn an sakmi vialte kha Bawipa nih zei ti? Nan lung inn vialte ka chilh dih lai ti cu kha. Nawl ngai lo caah Jerusalem nan lung inn vialte mei kan khangh piak dih hna lai. Jerusalem biakinn mei ka khangh dih lai. Jerusalem ka hrawh dih lai ti kha. Nawl ngai lo caah cu tluk Bawipa aw thawng zei rel loin ka lung a fak tuk. Kanmah kan thi ding hmanh tang rih. Kan fale an ci mit rih lai. Aa porhlawmi Bawipa duh bak lo. Duh bak lo. Kha. Tipil petu Johan Israel mi kha i ngaichih u. Hreitlung in tan dingah, hreitlung in hau dingah, hreitlung timhcia nan si dih cang ti. Mathai ngan pathum ah mu. Israel miphun hau dingah Bawipa nih hreitlung kha a chiah cang ti. Thingkung hau dingah. Thingkung hau dingmi kung ah khan hreitlung kha tin a kal cang. Nanmah Israel miphun hau dingah Bawipa cu hreitlung a chiah cang. I ngaichih u ti. Mathai ngan pathum ah ṭha ten rel te u. Kan i ngaichih ti kan tuah lai ti an hal. Nan i ngaichih lai i Jesuh nan ton lai ti. Jesuh ton dingah ngaichih hau. Khrihfabu nih ton khawh si lo, biakinn in ton khawh si lo, ngaihchih nang ton si. Jesuh nan ton tikah tipil nih zeidah kan ton? Jesuh an dah tuah? Jesuh nih ti thlarau le mei al in tipil an pek hna lai. Bawipa Jesuh thlarau le mei al tipil zei ruang dah thlarau le mei al a herh? Mei al cu ti kan lungput vialte kang dih seh. Porhlawtnak lungput vialte kang dih seh. Kan i porhlawtnak vialte kang dih seh. Kan i uahnak vialte kang dih seh. Hlan lio kan pu kan pa le nih khuate ah bawi te an ṭuan i cu Lautu bawi e, Zophei bawi e, Hakha bawi e, Zathang bawi e, Cinza bawi e an rak timi te khan nih ningzak si tukmi kang dih seh. Atu cu pastor tiang in Cinza bawi ka sin tiri cu Zathang bawi ka si. Pastor ah Reverend Dr. Van Ram Uk Zathang nih a chuak ning cu kan mit a caw caah kan ral ṭha. Mitcaw mi ralṭhat timi cu a hmai ah zeidah um ti a theih lo caah a si ko cu. Reverend Van Ram Uk Cinzah. Kha Cinzah le Zathang na timi kha miphun si lo cu. Aa porhlawmi hna an si cu. Kan pu pakhat min te si cu. Faro ti bantuk min si cu. Atu ah hin Van Ram Uk Faro na ti ngam lai maw? Na fa kha Faro te min sak tuah. Laimi kan fale hohmanh nih Faro kan sak lo. Laimi kan fale hohmanh nih Nebuchadnezzar kan sak lo. Baibal chung i aa dawh bikmi lawngte kan sak. Baibal chung a duh bikmi aa dawh bikmi kan sak. James he kan ti, Stephen he kan ti, Zutama a cang. Kha. Zeiruangah kan pem lomi kan zuan hnawh. Pem lo zuan hnawh. Curuang kan zei ti? Tipil petu Johan kha an thah lai ti. A thattu cu hodah an si? Israel mi nih an thah. Curuang Bawipa Jesuh nih zei ti? An thah lai ah tipil petu Johan nih ziah Israel mi khamtu na si lo maw? Ziah na ka kham lo ti? Kha. Bawipa Jesuh hi Israel mi khamtu Israel siangpahrang an ruah lengmang. Bawipa Jesuh nih kei cu Israel khamtu Israel siangpahrang ka si lo, vancung pennak siangpahrang, vawlei mi vialte khamtu ka si a ti. Tipil petu Johan nih an thah lai ah mi a thlah i kan hngah lengmang mi Israel siangpahrang cu nangmah na si lo maw? Ziah na kan kham lo? Midang maw kan hngah lai? Tiah Matthai ngan 11 ah a halter hna. Bawipa Jesuh nih zeitin a leh? Rak ka hngak, ka rak in khamh lai ti lo. Va chim u ti. Hi va chim u, sifak ka khamh hna, thongtlami ka khamh hna, mitcawmi ka khamh lio hna si, va chim u ti kha. Israel mi ka khamh lio timi um lo. Nemmam. Tipil ban Johan ka va chim u, mitcaw ka khamh hna, sifak ka khamh hna, retheimi ka khamh hna, thabami ka khamh lio hna si ee, va ti u, Israel mi ka khamh lai timi Bible cam lo. Curuangah petu lio thawngṭha chimmi pawl nih Israel mi a khamh hna tiah na chim i ni nih Khrihfa Laimi a kan khamh lai tiah na ti sualnak kha si cu. Kan i chuah sual tuk. Atu lio caan te, atu lio caan te hi ka chimmi hmanh hi thaizing nan ka thah lai i Laimi a chim dum ti lai lo. Ka ren bantuk nan in cang te lai zoh te u. Ka chim bantuk nan in cang te lai. Ka ren ah a chim tu pakhat lo, an ngei lo, an thah dih. Ka Chin ram ah a chim tu pakhat lo, an ngei lo, an thah dih. Thah dih. Thantlang ka va kal lio ah Thantlang mi nih kan in thah lai an ti. Oh, rak ka that u. A ka thah ko rak ka that u. Kan in thah lai ti tu an tam tuk. Thantlang khua chung ah thawngtha ka chimnak ah fung an i put i zei an ti. Fung in Vanram un le Thantlang hrawh cang hi Rangoon le Thantlang han i chawn i Vanram un le Thantlang hrawh cang hi Vanram un le Thantlang hrawh cang hi Rangoon le Laimi bu LBC thla rak cam u Vanram un le Thantlang hrawh thla tlang a au kha zo kha Rangoon a phan a thi zo ko khan hmu ma Rangoon phan a thi zo ko kha zei ruang ah dah porhlawtnak nan phanh pi Bawipa nih a fialmi kha thah nan tim lengmang i nanmah duhning a chimmi paoh kha he tiah kan upat tuk. Upatnak ngan bik kan pek. Laimi nih upatnak ngan bik kan nei lo. Bawipa nih a ngei. Laimi hohmanh upatnak ngan bik na ngei lo. Atu America ummi Laimi zong khan nan rak ngai lai. Upatnak ngan bik kan pek a timi pastor vialte le upatnak ngan bik kan pek timi Khrihfa upa vialte le upatnak ngan bik kan pek timi Laimi vialte kha na ngei lo. Nangmah cu mi sifak na si kha. Zeihmah ngei lomi. Dokha te sakhan America phanmi na si kha. Dokha te sakhan a li na chim na chim America na phan i atu upatnak ngan bik ka ngei tiah na ti ngam. Bawipa ta na chuh. Bawipa ta na chuh. Vawlei cung upatnak ngan bik vialte Bawipa ta lawng te an si. Minung nih kan ngei lo. Kei nih zeihmanh ka ngei lo. Cucu na ngeih lomi kha mi na pek ngam. Atu zei nan ti hoi? Laimi meithal ah put i a thimi kha upatnak ngan bik pek ding in puai tuah ding a si e. Nangmah tu na thi lai. Na ngeih lomi Bawipa ta na chuh i Facebook na thlah ngam. Cambodia hruaitu pa Hun Sen i zei ti? Cambodia mi vialte ka thah dih hna lai i ti nawl a ngaimi te lawng ka zuah lai ti. Tan nga ka thah lai i nawl a ngaimi lawng ka zuah lai a ti. Communist hruaitu hmanh nih nawl a ngai lomi duh lo. Jesuh Khrih vancung siangpahrang vawlei siangpahrang pa zia nawl a ngai lomi duh lo na ti ngam. Nangmah nih ma Bible na rem lai. Kha kha khai ka chim si. Tipil pen Johan nih hreitlung hreitlung a chiah cang ai ti. I ngaichih u, aa ngaichih lomi vialte hreitlung chiah cang ai ti. An i ngaichih lo i AD 70 ah tipil pen Johan a chim hnu kum 40 bak ah Jerusalem cu an lak dih, men an khangh piak dih, vawlei cung khuazakip ah an kuat i Israel mi cu Russia ram vialte le Europe ram vialte ah an kal i cu an kalnak ram kip ah a hrawkhrol bikmi Jew an sin ti. Shakespeare cauk nan rel si ahcun Venice khua ah a hrawkhrol bikmi Shylock Jew si. Jew si. Curuangah zeidah an tuah taza an cuai. Europe vialte nih Jew an huat tuk caah Khrihfa an duh ti lo. Lo. Cucaah pei Baibal ca rel loin Khrihfa ka si tiah nan ti tlang nan au caah mino tam tuk nan hrawh cu. Kan nih university kan rak kai lio a rak kan hrawktu hi pastor an si. Rangoon University ah sangngakchia zanga kan um i a kan hrawktu kha Hakha Laitlang pastor lawngte an si. Thantlang le Hakha pastor lawngte. Zei ruangah dah an si? Baibal ca rel lo in an kan hruai. Zia hi tluk Baibal ca ṭhaṭha Bawipa nih hi Mirang ca in NIV, King James, RSV, TEV a phunphun hi kan rel cawk lo um. Kei ta version hlei kuak ngei. Intermedia American tam tuk an kan chuah piak i dollar zakhat te lawng si ko man tampi pek halo. Cawk riangmang i a hram thong dong dang rel ding mi cu dollar zakhat in rel kho bal za rel lo in atu cu dollar thong khat man meithal an cawk. Meithal an cawk i nan fale nan thihter. Kan fale nan atu cu kan farle tiang nan thihter. Nan nih America nan um i a thimi na upatnak ngan bik ka pek. Na ka kha Bawipa ta si kha. Hrawkhrol rian nan tuan. America na phanmi khi na nu le pa nan kuatmi si lo khi Bawipa nan kuatmi si. Curuangah pei ka ti lengmang cu Bawipa kuatmi kha ka nu le ka pa dah ka kuat a timi vialte rak zoh te u nan lo lai. America tangka na ngahmi vialte Laitlang ah Eden dum na tuah lai a rawk dih lai. Thlantlang ah Eden dum na tuah lai a rawk dih lai. Kan hnulei kum thum kum li ah Thlantlang ah Eden dum a tuahmi vialte zoh te u kha nan rawk dih lai kha ka chim cang kha. Thlantlang nan Eden dum a rawk dih lai kan ti hna kha. Ziah Bible rel loin dollar nan lak i Eden dum nan tuah. Biakam thar na lut kho lai lo. Biakam thar na lut kho bal lai lo. Bible ca thar kha na rel lai nain biakam thar na lut kho lai lo. Biakam thar cu Adam tefa an lut kho lo. Sual aa ngaichihmi Jesuh biakamnak a cohlang mi lawng an lut kho ti si. Kha tutan ah cu kan dih lai i a voi sarihnak le a voi retnak ah biakam thar kong chim dai Bawipa thlacam pek pek ko seh. Amen.